tadi tiba-tiba bunyi suara dok gitu ya dari belakang, terus sekarang ada suara dengar kayak apa ya, pek gitulah suaranya di belakang. Dengar nggak ya suaranya pek gitu. Pokoknya tadi dok dulu, dok. Tadi kita kira banyak pecah, itu suara pek gitu. Nah, dengar nggak ya itu? Ini sampai Cikampek nih. Nah, dengar nggak? Tapi kerubisnya nggak dengar ya. Nah kan berhenti kan? Iya. Bener kan, menepilnya bunyi suara dok. Lah ya dar toh? Iya, suara bek. Oh, bahan pecah ya? Soalnya suaranya bek begitulah. Tanda ini. Wah, kabelnya Pak Gun. Saya apa konten? Ngabel sopir. Nah, kita yang di belakang dengar soalnya. Lihatlah krunya itu. Ya, tak kira barang itu. Nah, dicek sama keratnya kan. Apa, Mas? Tahu. Ban ya? Orang. Halo. Saya jam 6 nang ngene Bu Amin. Atau nih, oh lanjut ya, mudah-mudahan nggak ada apa-apa. Nanti lagi sampai rumah makan ini. Bu Amin ini siapa? Nanti lagi sampai rumah makan ya, nggak terasa. Alfamart enggak. Lah ya akan Pak Supiri. Oh, lanjut ya. Sekarang sampai KM berapa nih sih? Gue neng kono jam orang kan dari Konyurung. Ini berada di KM 74 ya. Ini kita keluar gerbang tol Subang ya. Ini kalau ke kanan kota Subang, Lembang, ke kiri ke Pamanukan, jalur Pantura Lama. Nah kita makan dulu di rest area Rosalenda di kota Subang. Kanan nanti. Mau makan Rosalenda. Ini sana ke arah Pamanukan. Nah, kita ke kanan ke arah Subang, Lembang, Ciater. Wah. Nah, ini kita di drop di sini nih. Terus. Bisnya kita ya HDD 454.
Itu bodi aslinya dulu New Armada Vonek GT itu. Dirombak jadi HDD. Cak. Mas Agung mana sama Pak Ketua? Buat saya. Ini servis makan ya. Nih rest area-nya kita ke toilet dulu. Toilet dulu ya guys, toiletnya bersih. Bersih banget toiletnya. Makanya banyak Cak. Perjalanan masih jauh menuju Jogja. Suara senam tuh. Ada tahu, lauk, telur. Ini apa ini ya? Soto ya? Oh soto. Makan. Jam 19 meninggalkan rumah makan Rosin di Subang ya. Masih bersama bis Rosalinda 454 menuju ke Yogyakarta. Cek dulu ini Mas Ayu. Oh iya kontrol ya. Oh iya ini kontrolnya Mas ini. Mas pengawas. Kalau saya biasanya Itu ada ruang kontrolnya tuh. Nah itu ruang kontrolnya. terus bisa Cikarang. Pikirkan. Tapi kan nggak kena macet. Pemahamannya masing-masing. Insting itu. Nanti ini yang dari barat habis, dari Iya. timur mulai. Ya dari timur servis kedua. Ada yang masuk ada yang enggak sih? Kalau yang dari Surabaya Masuk. Masalahnya Solo tadi. Ya. Bila itu ada sesan kosong. Dan ini mogok nih ya, daerah mana nih ya? Mati dewe Cak, mak kesut tiba-tiba. Tadi sebelumnya juga pernah mati. Starter. Oh selangnya bocor, selang apa radiator. Dan sekarang ini jam 23 lebih 35 menit ya, atau setengah 12 malam, berada di daerah Pakuncen, jalan lintas Bumi Ayu Haji Barang nih ya, daerah Pakuncen. Ini sebelah kiri jurang, ini suara deras banget sungai ini ya. Baru di bawah ada sungai ini. Nah ini bis yang kita naikin ya, Rosin HDD 454 mengalami kendala di bagian selang rem ya. Kemarin sepertinya di tol itu bunyi dok, mungkin apa pengaruh dengan ini ya, nggak tahu juga deh. Pokoknya tadi tiba-tiba driver memberhentikan
kendaraan dan bilang ke kru, ke penumpang jangan ada yang ke toilet dulu karena lagi diperbaiki bagian remnya. Di bagian belakang itu krunya langsung sigap langsung memperbaiki ya. Bis HDD 454. Ini krunya juga. Jadi walaupun tadi mengalami kendala, tapi krunya memberikan penjelasan yang lumayan baik ya ke seluruh penumpang, dan ini mesinnya dinyalakan. Penumpang hanya diumumin tidak boleh ke toilet, boleh di luar, tapi harus hati-hati. Dan kalau mau istirahat di dalam, AC-nya dinyalakan gitu. Ini mengalami kendala di bagian rem di daerah Pekuncen, Kabupaten Banyumas ya. Pekuncen tuh pas di daerah Tikungan ini. HDD 454 ya. Ciledug, Jogja, Klaten. Ini masih ditangani sama krunya Rosalia Indah di 454. Tuh Agung turun. Kuncen. Daerah Pekuncen. Makanya kalau dioper nggak bisa, itu juga yang belakang agak turun. Bawa bis dari Sampang. Oh, di storing. Iya, di bawah. Storing dari Sampang. Dan bis sama storing sekalian, Pak. Oh iya, dari Sampang ya. Iya, dari Sampang. Sampang sini dekat tuh. Ini Eka Bumiayu, Surabaya. Kan sini tikungan. Rem ceplos. Oh, remnya nyeplos remnya. Ya langsung ceplos. Iya, bangak. Jadi remnya nyeplos ya. Anginnya tekor, langsung nggak jalan Pak ya? Iya, tapi kan kalau nggak direm dulu sampai sana, Mas. Oh iya. Jadi berhentinya di sana. Betul, di bapaknya refleks ya, di rem. Tapi kalau rosin cepet kok penanganannya. Ini udah dikirim storing Pak ya? Udah. Bis pengganti dari rumah makan Sampang. Rumah makannya Bu Popon Sari Rasa. Alhamdulillah langsung ditangani ya. Memang kalau Rosalia Indah, saya akui ya, kalau mengalami kendala atau kerusakan di jalan, penanganannya cepat karena mereka banyak di jalan storing ya. Bis cadangan banyak disediakan di rumah makan terdekat. Jadi ini kendala di bagian remnya ya, anginnya tekor, ceplos, jadi nggak bisa berfungsi remnya.
Tapi kata bapak supirnya ini udah dikirim storing dan bis pengganti dari Sampang. Ini sekarang posisi di Pekuncen ya, Kabupaten Banyumas. Jadi Sampang sini kurang lebih 40 menitan sampai 1 jam.